Media, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Cathianghlim siarnak. Matthai a tumpi 8, a fate 18 ihsin 22 tiang. Jesuh in a kiangkap ih misenpi a hmuh tikah a dungthluntu pawl kha tili khatlam ral ih feh dingah thu a pek. Daanthiam saya pakhat a hnenah a ra ih, "Sayapa, na fehnak hmun kipah ka lo thlun ding," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Cinghnia in kua an nei ih vate in bu an nei, asinain Mi Fapa cun colhnak le riahnak hmun a nei lo," tiah a ti. A dungthluntu dang pakhat in Jesuh hnenah, "Bawipa, ka va kir ta hrih ding ih ka pa ka va phum ta pei," tiah a ti. Jesuh in, "I thlun sawn aw, mithi pawl in mithi cu phum ko hai seh," tiah a sawn. Kristu Bawipa ih Thuthangṭha a si. Pathian hnenin thil phunkim in kan dong. Thluasuahnak le lungawinak thil hmuah thawn. Thianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. June ni 30 ni cu Rome khua Catholic pawlpi ih a hmaisa bik martar pawl ih puai ni a si ih an thu a tawi zawng in ka run sim ding. Rome khua Catholic pawlpi ih a hmaisa bik martar pawl cu kum 64 ah Nero siangpahrang san lai ih hremnak ruangih an nunnak rak hlantu pawl an si. Cuih kum ah Rome khuapi ah ni 9 reimi ṭihnung zetin meisa a rak kang ih khuapi ih ṭhenthum ṭhenhnih cu a kang ṭheh. Meisa kang ṭheh ih ni thum ni ah Nero siangpahrang cu Maecenas timi khuaconnak parah a kai ih meisa hliau zoh phah in a rak diriam tuk ko nain cuih lungawinak in amah cu meisa urtu timi ruahnak a suakter. Curuangah mawhpuhnak hrial thei dingah Khristian pawl cu meisa urtu pawl ah a puh ih a rak hrem thok. Khristian pawl cu mipi pawl ih nautatnak tuar dingah a hmuh ih Nero ih hmuan sungah zanriah i khawmnak ah thah an rak tuar. A tam sawn cu kiosa pawl ih rawl ah an khum ih rilrawng zetmi sahrang pawl ih rawl ah an pek. Mi hrekkhat cu thinglamtah parah an thlai ih a dang pawl cu an taksa parah zinan an toih ih a zummi ṭhuam thawn an rak dawt ih meisa farvang in an rak ur. Hitivek ih hremnak pawl cu Rome khuapi pawl ih thinlung ih ṭihphannak le zaangfahnak ah a cangter ih cuih martar pawl cu tetti pawl ruangah anmah cu Pathian zumtu ah an rak cang. Hi mithianghlim pawl cu Jesuh Khrih hrangih hnaṭuan hrangah harsatnak, hremnak le meisa thawn urnak a cang sawn a si. Curuangah hi mithianghlim pawl in an zumnak mi hmaiah an nunnak cem tiang ih an rak lang vekin kannih khal kan zumnak mi hmaiah langsar in kan hmuh cio theinak dingah nitin zuam tlang uhsi. Kannih zumtu Jesuh rianṭuantu nih Satan rallian do in kan kal lioah hlawhtlinnak a um lo. A sang bik le a sung bik rianṭuannak cu thlacamnak he Bawipa kehram kun hi. Cucu Bawipa nawlpek rian sunglawi a si. Thlacamnak lo cun hlawhtlinnak a um lo. Thlacamnak lo cun hlawhtlinnak a um lo. Tuiṭum ahcun mangbangza thuthuk ih sumnak phunphun le pumkhat sinak timi thu run simnak ka nei ding. Ziangruangah Khrih ih mangbangza thuthuk pakhat cu Pawlpi in sumnak a phunphun in a tuah? Pawlpi in Khrih ih mangbangza thuthuk pakhat cu phun dangdang in a tuah a si. Ziangruangah tile Khrih mangbangza cu theih cawk loin a tam ih sumnak phunkhat te men lawngin huap thluh in tuah a theih lo. Curuangah a hramthok ihsin theih cawk lo le sim cawk loin a khatmi Khrih ih mangbangza pawl cu mi dangdang le nunphun dangdang hnenah langter a si. Mangbangza dangdang an si nain pakhat le pakhat an bawm aw a si. Biaknak tampi lakih pumkhat le rualremnak si theinak tahfung cu ziang a si? Remawknak um thei dingih a ṭulmi cu dungthluntu pawl ih thuanthupi kan timi dungthluntu pawl hnen ihsin a rami zumnak le sakramen pawl sungih hmunkhat sinak a si. Pawlpi cu leitlun zate huap a si vekin Pawlpi in nunphung a phunphun pawl cu amah ih remawknak sungah a thunlut thei a si. Sumnak sungih a ummi zaten thleng thei lo hlir an si maw? Sumnak sungah a hleice in sakramen pawl sungah thleng theih lomi an um. Ziangruangah tile Pathian amah rori tuahmi an si ruangah thleng an theih lonak a si. Pawlpi cu cumi pawl kilkhawitu a si. Asinain sumnak sungih a ummi hrekkhat pawl cu thleng theih an si. Pawlpi in miphun dangdang le nunphung dangdang pawl ih umdan thawn mil aw in sumnak sungih a ummi hrekkhat pawl cu thleng theinak huham a nei. Zumawktlak Pathian, bochantlak Pathian, kan zawnruattu Bawi ngeitu kan si e. Phan awk a um lo, nun chung caan tawi ah tuukhal ṭha kan ngei. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Bawi Jesuh hmingin RVA Falam Service a ngaitu ithnak u le nau, ningvekse hnenah Pathian ei ninghiauhnak umtu selaw. Tunia June ni 30, 2025, tlawngkai nikhat nia ah kin ruat tlangtu hnak Pathian thu tu Pathian ei ninghiauhnak le kin sualhnak thu i tu i. Cen tunia Lai Thianghlim kin siar tuh hnakah Genesis khanpui 18 a cik 16 in 33, Sam 103 le Thuthangpha Mathai khanpui 8 a cik 18 in 22 sawng ei siar tuh i sing. Jesuh in a cingkim ei mi zapui a hmu fangin a hnahlunte khiah tili khatlam ral ah feh tuh in thu pe i, Danthiam sia pakhat a hnenah kawi ei, "Sayapa, na feh hmun cang ah na hlun tuh ing," tiin ti i. Cafangin Jesuh in, "Mehleng in kua nei ei, vaniu in bu nei i, i khalselei, minung fapa in a zau hmun le cawl um hmun rin nei lo i," tiin ti i. A hnahluntu dang pakhat in Jesuh hnenah, "Bawipa, let tuh zual ei, i pa phum rih tuh ing," tiin ti i. Jesuh in, "I hluntu sawn mithi tein mithi he vuitu seh," tiin sawn i. He siarhnak he Bawipa ponka i. Tunia ei Lai Thianghlim veikhat kin siarhnak sempanhnak sawngah Pathian ei thinsauhnak thu, ithnak thu le ninghiauhnak thu, thute lingtlang thil i sing. Cen Abraham in Bawipa Pathian hnenah Sodom le Gomorrah khuate ei sualhnak hrangah saw ngensahnak le ninghiau ngensahnak, sual ngaithiam tuh in ngensahnak thute zatlang i sing. Abraham in, "Bawipa, na thinraw rih malaw, veikhat niu na zawt rih ngang, 10 lek tawk in tang, zeitin ti tuh i si?" tiin zawt i. Bawipa in, "10 um peupeu le khaw siatsuah tuh lo ing." Kin Bawipa Pathian he zeitluk in mi ninghiau thei, zeitluk in thinsau he lingthil i sing. Bawipa in kinte zeibawn tuh a daih ber in i, minung kin i bangin famkimtu ei sukhei kin um lo i, misual lo le ki sing. Sual sirin amah Bawipa hnenah let leh tuh he a daih ber i, sual sirhnak thinlung nei tuh zuamtlang tuh i sing. Bawipa ei ninghiauhnak le ithnak he kin sualhnak ta in lian sawn i, tiin lingthil i sing. Mi ninghiau thiamtute tu mi hmuifu i, zeiman ti fangin Pathian in a nite ninghiau thun tuh ve i, Mathai khanpui 5 a cik 7. Mi hnenin ninghiauhnak ngah kin hiam le khaw, a hmasa ah kinmah in mi ninghiauhnak thinlung nei kin kul i, kinmah in mi ninghiau le sing khaw, mite in khei ning kin hiau tuh ve i, cen Pathian in khei ning kin hiau tuh le kin sualhnak te khei kin ngaithiam tuh i. Lai Thianghlim sawng kin sik fangin Pathian in minungte zeitluk tian in ning kin hiau, kin it i ti khiah lingtlang thil i sing. Pathian in minungte kin ninghiau, kin it i, i napui khal khaw kin sualhnakte he Pathian in daihbul lo i, cemanin Pathian ei ithnak le ninghiauhnak kin ngah thil tuh caah sualhnakte sup tuh, bawn tuh lo i sing. Kin sual fangin khei sual sirhnak thawn amah hnenah letsal tuh, zuam tuh i sing. Bawipa tu ninghiauhnak le ngaihharhnak nei i, a thinsau ei, a khau ngai ithnak in dim i, Sam 103 a cik 8. Thi le thi, nun le nun tin, pumpek in ṭuan hna u sih. Hawidawt vawlei ah zungzal kan um lai lo. Kan nun hi Bawipa ram kaunak caah hmang ko hna u sih. Van sui inn dawh kan phak tikah ṭuan man laksawng tam chin ding in nun pek in ṭuan chin hna u sih. Bawipa ram kau chinchin seh. Mi cheu nih Bawipa rian ṭuan duh lo in um hmanh hna seh. Caan ṭha kan ngeihmi vialte hi Bawipa ram ca hmang u sih. Nun pek in ṭuan chin hna u sih. Kan ngeihmi chaw le va dihlak Bawipa ca uimi ngei lo in hmang u sih, pe chin u sih. Hawidawt vawlei ah zungzal kan um lai lo. Kan nun hi Bawipa ram kaunak caah hmang ko hna u sih. Van sui inn dawh kan phak tikah ṭuan man laksawng tam chin ding in nun pek in ṭuan chin hna u sih. Bawipa ram kau chinchin seh. Bawipa nih a kan dawttu caah nunnak a kan pek. Kan caah uimi a ngei lo, vawlei kan herhmi chim lo. Zungzal nunnak kan ngeihnak hnga nunnak le thisen a kan pek. A kan pekmi lak i ṭha bik Bawipa ram ca pe u sih. Hawidawt vawlei ah zungzal kan um lai lo. Kan nun hi Bawipa ram kaunak caah hmang ko hna u sih. Van sui inn dawh kan phak tikah ṭuan man laksawng tam chin ding in nun pek in ṭuan chin hna u sih. Bawipa ram kau chinchin seh. Hawidawt vawlei ah zungzal kan um lai lo. Kan nun hi Bawipa ram kaunak caah hmang ko hna u sih. Van sui inn dawh kan phak tikah ṭuan man laksawng tam chin ding in nun pek in ṭuan chin hna u sih. Bawipa ram kau